Şu! Şu! Uyaktı kırmakta görge izinde dur. Kırpıyadın kayak uyazında tiriklik dur. Kalın şarlığına uğdu hulluk arkan dur. Kalık şonun oğları baktı sonda dur. Egize! Kırpıyadın tümü kızına könek markan dur. Kırıkalık kanak şagak barında dur. Kırpıyadın tümü kızına könek markan dur. Kırıkalık kanak şagak könek markan dur. Кардыга мускун кулларын кырарга келип барган тур. Кардыга мускун кулларын кырарга келип барган тур. Реди, вактыйдын соңунда биз турбуз. Вакты оскус алттар барды. Үржүп, ске үржүлмөс. Haydi kızını küstüp, anın şahsıysa görerge iç yazır. Parbaspın, şöptü beni. Хоз шоқтық нан жеңк бар, ашықтылық хозон жеңк бар. Хозындасы бір кімнілік кізі боларсың. Хоз кімнілік кізе қыз табылбады. Сілік істілік кізе қат шықпады ба мағасыр балшазы. Күсініп кіріп шақсы боларға ит жезің ме?